ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯄꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯏꯕꯣꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯣꯕꯤꯁꯤ ꯍꯩꯕꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯒꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯣꯕꯤꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒ ꯂꯩꯅꯩ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯨꯗ ꯋꯥꯒꯤ ꯎꯔꯣꯛꯊꯣꯡ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯅꯩ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯋꯥꯡꯃꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯏ, ꯍꯩꯔꯥ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯥꯏ, ꯂꯐꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯥꯏ꯫ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯟꯕꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯈꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯛꯅꯩ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯣꯕꯤꯗ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯍꯦꯛꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛꯄ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ, ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯂꯅꯥꯗ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯛ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯣꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯟꯕꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯍꯟꯕꯤꯅ, "ꯍꯅꯨꯕ, ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯔꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯕꯁꯦ ꯅꯥ ꯄꯪꯉꯤꯀ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯃꯟꯗꯅ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯣꯏ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯄꯥꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯒꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ, ꯅꯁꯨ ꯌꯣꯡꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯎꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯌꯣꯡꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ, ꯍꯩ ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯊꯨꯗꯦꯛꯇꯅ ꯆꯥꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯅꯆꯥꯅꯦꯅ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯕ, ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯒꯦ? ꯅꯁꯨꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯖꯕ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯑꯇꯣꯞꯄꯅꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗꯨꯕꯣ꯫ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯕꯗꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯗꯣꯏꯒ ꯐꯨꯗꯣꯏꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤꯒꯦ? ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯨꯔꯣ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ꯫ ꯂꯩꯔꯨꯔꯗꯕꯅꯤ, ꯅꯊꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯋꯣ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯗ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯚꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯔꯥꯏꯅꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯚꯨꯠꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯔꯝꯗꯣ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯍꯥꯆꯔꯝꯁꯅꯤꯅ꯫ ꯃꯦꯠꯀꯦꯒ ꯃꯦꯠꯆꯔꯁꯅꯨ, ꯅꯁꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯎꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ꯫ ꯆꯠꯀꯦꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ, ꯎꯔꯣꯛꯊꯣꯡꯁꯦ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅꯕ ꯅꯪꯁꯨ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯉꯝꯂꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯩꯕꯕꯨ ꯅꯪ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯉꯝꯅꯤ, ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯈꯠꯅꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯄꯣꯊꯥꯕꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔ ꯅꯦꯝꯊꯔꯒ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯗꯣꯏꯅꯤꯅ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯇꯥꯂꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯉꯩ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯄꯨꯄꯨ, ꯏꯕꯣ!" ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯏ, ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯀꯧꯅꯣ? ꯀꯧꯔꯤꯁꯤꯅꯤ, ꯂꯩꯇꯕꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯄꯨ! ꯑꯍꯟꯕꯤꯅ, "ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯣ? ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯅꯤꯗꯤ?" "ꯏꯕꯣ, ꯄꯨꯄꯨ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯂꯩꯌꯦ, ꯅꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦ? ꯅꯁꯛꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ." ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ, "ꯏꯕꯣ, ꯄꯨꯄꯨꯗ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯁꯨꯝ..." "ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯄꯨꯗꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯅꯦ." "ꯏꯕꯣ, ꯄꯨꯄꯨꯁꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ, ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯣ, ꯄꯨꯄꯨꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯍꯩꯕꯅꯤ, ꯍꯩꯕꯕꯨꯅꯦ ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯥꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ." ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ, "ꯏꯕꯣꯛꯁꯨꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ..." "ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯄꯣꯟꯇꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯄꯨꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ꯫ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯁꯤ ꯈꯨꯖꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯩꯕꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅꯤ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ." ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯌꯦꯛꯄ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯟꯕꯤꯅ, "ꯅꯄꯨ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯅꯤ, ꯑꯗꯣ ꯗꯈꯤꯅꯥꯗꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯂꯅꯤ." "ꯏꯕꯣ, ꯗꯈꯤꯅꯥꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯍꯜꯂꯨꯅꯦ." ꯑꯍꯟꯕꯤꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯣꯕꯤ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯣꯕꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯦꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯣꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯕꯗꯤ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯧꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Naha ani thamoi sengna nushinaraga launa leinabaga mahi tawraga pharaga lobasiga manadabani ko hayeng mahi tawraga lawbu nupidudi koina satloido mahi sina mayai samlo matamduda adui sarukne nushinaba nupidugi apam pamdaba yaningma yaningdaba singdo karino khangdoklaga nangmu nushiyanabu hotnaune moisu thamoi banmanine nupinaga nushikhrabadine nangna phana chelabasu natung ko inaraga hekta leigadabani pupu hajiki nupisidi aina phana kana hotnarasu sukya yadrabani aina magi piriba sanagi lik adagi sanagi khudopse yamgrajani pupu adu phawba sukya he yadise sanadi piri kudingi lawki branahe lawki pupu o ai bhab tare sidi masak khuti sadradi sananaga yabaza nate duni kari haba pupu ha kashu nate ahan bina ko ye to bi khroi adu ngangna dana lei nungsi dro ibungo ni se arapadagi laksari ni mai bai bobina phare mai bai bobina naha ani dugi nupi phana mahi semlami aduga pirami naha ani du harauna satkre ahal ani du suleheuri numidang wairam ingkhol ngang changlam laga ahal ani du mamsilakpadagi chaising thongnaba laithamai thaduna semsakre somdana huldugi naha ngausinaba khara ahal ani dugi lafoi su mayam ama hurana ba semsarami huran mana singaduna thangne adagi khaw soba kharaga painarsiko marupsik horen hapu konaroi ngasidi huran biya huralasi thabalga phabu numinina amana mohire aidi pakaliko pakalai shini but ka thase leleramani ba maming setpa mai banina mamang desu but leiramina tongna khibudo kimalli he nangsu kaidi butno mamangi dudi but nati hanubiduna mangolda kam chalaga leiramba matamduda akoina su urubaini aduda but oiraboi ningdana mayamna pangkanda khankibai wani asumna huranba nahasingdu ahal aniduna tumnaramlani haiba kana duda urok thongadu lalaga moi 10 mu lakle aduga maibai bobigi sarobi ingkholduda changai huranba makoktuna aikoi tarasi ani thosi noi manga amana surom salo aduga yan mangam ka yalo aikoi manga amana lafoi lause yalage adugane horen thong makhongda punna thengnarasi amana haire ai amadi ahlani sigi mangolda leibuna fani horen ahlani si hagolaklabadi aina but satuna khangange natraga thongi punado thajilaga thongge huran mo koktuna hei yaine mai si yaine phare adudi nangna du toro phare ne yare hawrosi dudi huran masing du chuyanba lafoi kakpa amana ahal ani togi mangolda but sa du laikre suyanba moi manga du suyanba horakpada phibam kairaba amubu ma thengnabadagi moi mari amadi hotana lauraga senkre adubu amadi khanghaudabana suyanba horami chusu mana yalaga adum pirami tunghanadi sueng yengdana huran masina su yalaga sumpi basi yare suai hairaktabaduda wabuna suloiduna yadribo haina leithorakpada musuk muba ma kuwang sadaba matu marang hauba pibam kairabut amana sumayam kollaga leremadu ubada nahadu kana lauramlaga wanthakri suraktuda somdasu lafoi huran masingdu lafoi amunba haijing phaba thiduna yanaba tawrami huran bamana leire silere ayalake nuya hum uko huran ba humduna hoine yanda yalawni hoi yalake huran ba mana lafoi lawudu yalammi aduga maya humna woklammi lafoi du hek wokpaga lafoi lawudu koisong chongduna maya launa karaga lafoi huran basa ai sabiganu hain larakpaduda moi maridu hotana turelda songbawo iroina wo tawduna senakre ahal ani sena horiba huran badumadi phana kuira phawba hoi mai hairaktabududa haifet yenglami lafoi maraktagi musuk muna mothoglei loira male kemya lagi marup daidi butuna mayam yali adudi chalasiro
sum naksilei aduga sum wangkhalei butu huran badu sum muna yengi karino ne haibagom adugadi butki mangak adu khangsang sangthoraklaga chalasiro haina huran badugi mamai maya da hairakpadudadi huran badu mangolda longna dum taakre nonga lakpada ahan bina thong hangdok lubada huran baduna mangolda phibam kaina targa lerambadu ubada ahan bidu lauduna sensile mai beibo bisu mami khangsing singi ahan bigi mataududa hey sono subi kaidoragin he khangpre khangine o mangolda na ha mane sutek na tek targa lehore kari haiba senthok tuna yengi huran bani ne huran ko dana atai su lebre ingkol monung sida asa ngamjeda nang yengu mihul ka se ayo kre edi mai bai bobina ingkol sangduna yenglami surakta huran ba masu mamit mana ungkhatuna leirami huran ba ani du mai bai bobina phajana gyan tahalaba matung wari phajana sarga laphoi kharaga su kharaga piduna thadokirami mai bai bobina matung dadi saning labusu pupu da natraga ibok da haraga sauko huran badi phate ko khoi pupu mafam sida amuk hana laksararoi ngak leiraga masa sing masu sing lai migi masadana laphoi su mayam piki aikhoina sage haibadi pijade haina mawuk phate adu taude ada taude haina loire aduga hekpa yabi heklaga sakre amu nong nini leiraga nupi phana balak lamba anidu ahal anidugi sanawo chiang hawaiwo mayam puduna pirari naha aniduna pupu ibokana mateng pangbidana aina haiba nupido yare luhongdore pupu aina haidra ha napu siam haibanena haibo yam hai adugine mayam si pujare ibase mai bai bobina luna tawbiyo haina singna loina biyo ko migi masado natrabadi amu chasakhini hai chalare pupu hojikti aigi mingna solaga leorubani naha anidu amu saikre harauna ahan besu harawuna loire naha ani nu piramba mayamdu ubada mai bai bobidi kaya pamsade sigumba thabaksi lebak sida mai bai bobigi mamingsu phajana chatlami thakra haukre chahi pharakle nongmadi lebak adugi ningthaugi lami khara mai bai bobi thidu laklami heduga konungda chana bahairami mai bai bobi ningthau yathang oibana chatpa tarami ahan bidi ture wangmagi yumduda mathanda leiba yadabana masa singda sinarami adubu mamau singdi pamlamde ahan bina leibadu masu gaidi harawbun loire ture wangmagi paliba hauri bahira mayamdu sarani khalubada asumna mai bai bobi lanmi singduga sagol tongduna satkre ahan biyam nungaitana yengduna lehawi mai bai bobi konung yoduna lebak adugi ningthaugi anababu layengduna leikre chayol among pharakle somdana masu sing aduna ahal anidugi ingkholda horiba singdu yongdagi bu hena jatina thudekpowo phuktatpo tawduna chabda loire mabok ahan bina masu singdu tawdana mehek hairabasu sakhara pizada kot manakta khar tumhan tawduna thina tawrami ahanbi masa yamna poe haibagi harawphom khangdana yang wana mapuroi ba mai ba ibobi bu ngaibada yang wana leirami ahanbina kaya watlige hanuba nang wahalakadaba haibo nang udna sibana halatrani tawriba sibo mamau amana as aikhoi masina nungtigi smai sum kap leidana aikhoi se dahawgam ta yadrabani asuk haloiraga gyana asuk tadaba sibo mau amana mo yam nungshira mali pabado hanu thak siram dai sida tanbu tantra ikaibam yawi ubada masanu pathoglei ima tankreda ko turel wangmuda thinbiroro imana sida leibase yam hainadrade dawga yadau mandeba adum susur kap leibado turel wangmugi ingkholdo nahana yolaga pabaga imaga sida leiro suyadedo hojikta nasa singi manakta thamjilamnaga konungda nungai lai thokre pabadi adugi imana sidai sida wayang ningdeko ima horendagi inongna pahoida mu leiro asumna hanbidu masamo singna leheningdabagi nongmana amagida thamduna thina tawbana ahanbi kaptuna ture wangmagi yumduda soli chatu leikre mamau singa dudi harawbana loire ahanbi mapuroi babu ngaina wana yumaduda mathanta leikre
Masa mamausu nongmati yengsinbiba lakte laklabasu sarba ingkoldu mapa leitringaida yonaba haiba lai. Mamana yadragana khanaba hauba thina saiba tawduna satki. Maibai bobidi ningthaubo yamna kanna aruba amana naduna leibana layengdun laikre. Nongmadi ningthaudugi masanupana mapabu kanba ngamloidaba oiradi maibai bobida sihankinaba hairami. Masanupagi wadu maibai bobina hiktopa ngamlamde aduna kanbusu ngamlaroidaba oibana masanupagi wadu yarami. Maibai bobi ahanbigi khanbadasu yang wazarami. Maibai bobina ningthaugi matam thaduna laikre. Somdana nupi phanaba laklamba naha anidu amuk laklami kaptuna ahanbigi manakta. Pupu Pupu, Ibo. Ahanbidu soli thonglei. Kana no, nakpudi leitiye. Ibo, Pupu kaida sakrake. Pupu kaubiyu nibo. Adu kaidorabage, kapadu hana tuone. Pupudi kaubaga lakataba mafamda leitene. Pupudi ne, konungda sakhine. Adu nangbu, nangi nupidubu sirabro. Hera daibo, faza wagi wadum haibiyu. Adudi kaidorage hayudana kapaga laidu sida. Naha amuna ibo magi nubido jakre mapamda adugini. Hera adugi oire mapamda sattadi kaida satni. Amu halaksani kaino. Adugi halakadabu khuzatu natibo. Khainarabane amuk hana larui. Magi hanagi nushina sam nupaduga jakhibani. Amadun hari marup sisu loina wado. Haidok tati yatraba hausi. Nangna haiba ngamdana kappaduda sum haibibανida. Ahanbina adudi kamai tawni nangbu kari hairage nangi nupiduda. Aina mahi tawraga phabanido khanglakpadagi manaibu nungsiwa haiba suaya khidabani. Manaktabu sangrubadi apaipone hekta thari. Aduga khara leiraga nupa amaduna puraga hekta sakhibani abo. Napuna hairambado Jumidana, adubu napudi leite. Karam kan halakani haibasu tamba ngamdene. Kamai tawni bungwani. Oh, adudi ay loiradana. Ay nupi, lawkragadabako. Nupina pamdrabadi luhonglaw phawba. Sukpam pamde haibase. Asubu oireko. Chatlagebo. Naha anidu saikre kaptuna ahanbi maibai bobi leitabadagi masayam chonjilami. Sada thaktabagi wakhal wabagiga. Masamu singduna laklaga mapa leitringaida ingkoldu yonanaba kanna haiba yadragana fazana ngangbidi mamaduda. Somdasu maibai bobina thakibu pungpham yoraktuna ahal oiraba ningthau adubu khoiri thattuna lanbina machanglakli. Masanupana mi kanam changhandre lebak ningthaugi manakta maibai bobina ningthau adubu khoiramjaduna lanbinaba mabuk khoiri met bahurakli. Ningthaudu khangba lakpa ngamdaduna lawi. Maiba Milakaduna he nangbu. Ayo. Nangbu milakaduna he maiba. Narui iningtau. Ngaktang khangbiyo. Ayo. Zire. Ay zire. Ningtau aduna maibai bobidu sarametuna manakta singsilaga. Nangda lamsisiro hairamlaga kaukthurei maibadu thongjin mayada tai. Aduga ningtau du sikhirami tanjaduda ningthaugi masanupadu changlakpa matam oibaga masanupaduna maibai bobidu haugatli. Ningthaugi masanupaduna ipu maiba. Ipa ningthauna ipu maibada singsinduna kari wanu hairamlibudubo. Amukta haibiyo ipu maiba. Aibu haidusibo kari khumni. Kaidorgi ipu maiba. Ipa ningthauna kari hairamge. Tanjaduda mi mayam amasu changlai. Ningthauna ma leikhidra matungda isanupana leibak asibu ningthau oiduna ngak sengadabani aduga aibuna matik chaba sanalupa sagolna chingba konungda laklaga leinaba yum pihalo hairibase masi yadragana kanamta ningthau oiba yaroisini asengmro ipu maiba aina ningthau oyu hairamlaba oh ipa ningthau ipu maibagisu ipa ningthauna hairambadumak aina pigani mayam tabiredana mayamna yarami masanupana ningthau oinasu khankhre aduga ipu maiba ipa ningthauna
काउथोरैदुना करिगिनो काउथोरकपा नतेने इनिंथौना अꯩगिदमक्ता हाइबिरिबा मयामदो लौजरोय यामली हाइदना थोलकपदुदा तुखिबनिने अदुदी यामसु लौबिगदबनी अइने हेना पिजगनी इबुमाइबगिदी असुमना मसानुपादुना लेबाक अदुगी निंथौ ओइरम्मी माइबैबोबिसु मतम खरगा लेबिको हाइदुना निंथौना यादबदगी लेबदा तारम्मी माइबैबोबी निंथौना पिरकद मयामदु पुदुना चटलबदी अहनबिना कयादा हराउजगनी खन्ना हराउरम्मी युम चटनिंगबनसु लोइरम्मी सोमदा अहनबी मसासिंगी मतौ अदुदा वखलैनाना याम सोंजिलम्मी ममादुबु मसा मोखैना युमदा नमदना पुरक्तुना तुरेल वांगमुकी इंखोलदु योंथोक्लम्मी अदुगा मसागा येनरम्मी ममा अहनबिदु इंखोलदु योनख्रे खंगबदगी हेना सोंसिनुना नाख्रे साउथा उसु याखित्रे मपुरोइबा माइबा इबोबिगी मिंगलेन सोंदु लेख्रे हाना नुंसिरमदबा मौ मसेनसिंगदु हौजिति यानख्रे इंखोल योनबगी फंगबा खरदुना मोय मसे मगोलदा फमदुना वरी सानरम्मी मौ अहलना अखोई कुबोक्तुबु नुपी तोमी मलौदुना लेख्रबा जाला खंगदेने मौ याइमना होइचे फना कुइरे कैनो हलक्त्रिसे इमासिना सोमदा चाउथा ओगयादा कै बाजिगी मिंग सोनुना दम लेख्रे मौ अतोम्बिना इमासिसु कुइदौबु मानद्रिदा फरे दसिना चिदखिबसिना अखोइदसु येतबा मौ इतोन तोनबिना इसेसिंग ऐदी याम कीबो बाजीनगा बुटका मु थाजिलक्तनाबा अखोइना तौरिबसिंगसे खरा हेनमनबदि माले मौ अतैदुना नंगना अंगांग खर ओइरी अदुना किरिनी अखोइदि केमदा खंद्रे कुइना मौ ओइरक्लबनिना मौ याइमना इमा लोइ तारमलनी अखोइना सानरिबु वरिसिंगसे मौ अहलदुना तानिंग ताजसनुदा सिदौ कुइद्रसिबो मसानुपा अहलना नोई वरिदो खरे हेमंत्रो इमाना तारगा नुंगाइखिरोइको मौ अहलदुना कैनो नसिदी ममा यामनिंगैसिना फना फरसु फत्रबसु इमानिने हे हाइफेट ngangnaramlaga masanupa ahaldu chatkhre mau khaitudi phamhauri solaba ahanbi mau singi wari do tari kaptuna matam khra haukre mai bai bobi ningthona pirakpa yamlo mana mathum sanalupa kayadu sagolda haptuna ningthogi manai singna thimbireklami mai bai bobi ningthogi manai masen kayana yamlaba mana mathum kaya kalakpadu ubada khunja pumba senthok chenthok yengnarami adubu magi masa masusing magi nupi ahanbidi ubu phangjaramde mai bai bobidi kaidorabano haina thongal yausilei masa nupa singdu senthoraktuna harawu marakta akiwa maithong senna mamam singdude mapana purakliba mayamdu ubada baji haina harauna mathum marang hauduna nungsiba sana seba tawbuda loire lanmi sing hankre mai bai bobina ngai khun he noibu namadi udin he nama kauthorone noi kanano mata masanupa ahalna bazi imado hoine imaduni ne ain hangribase adu kaino sumwangsida mi mayam amaga leiribasina ha mai bai bobi chingnarakpa heli masammo singdu tumin tumile masunupa karama thongsadaba amana pupu abokto sidorena mayam la ine masunupa amana pupu abokti ture wangmada matanta leibani ima hoina thina tawbagi angangdugi mamana masu singdu dam puraga thamlami mai bai bobi ahanbi kauduna yam pakana sensinki ahanbi phamung atekpadugi mathakta asibagumna sorsangna hondu leirami manakta maiba sabana amana yenglami maiba sabana hadu mai bai bobi na laktani thokduna ahanbi bu mihul paiduna yengi masamo singdu mapana tawpham khangda ipa pakhana leinai mau yaimadi mapamda magi nupa puraga masaga senkre mai bai bobina ahanbi ai lakle nangbu mit panglune oh nangbu ai ngai bada warabrane haugatlune ahanbi mai bai bobina mi kanam changhandana yenglami isingna soladuna chanaba khara su pijarami matam khara leiraga ahanbi gyan taraklami masasu khara kalakpagum tawi mai bai bobina ahanbina gyan tarakpadu ubada yam harauna kapchai ahanbisu mapuroi bai bobi ubada kapchai ngaiak leiraga mai bai bobina masasing momosingdu kaushilami
Yaimadi kai lekre masu kaurong ne tuna kaurong mau yaimasu isudusu masana pa ahalduna bazi yaimado mau yaimaga masadu puraga sakrene adubuni ne ipana kaurusu hairibase ipana purakliba sanalupa kayasi isa singda chap manana piramlage tawbani ne mau ahaldu mapagi wadu hektabaga jenkre kauba harauna ngak leiraga mau ahaldu mau yaimagi matai manaudu puraga lai mau ahalna bazi mau yaimo hoisu laklabani adu bazi kari kari bu pirake ining thaunabo yam yamba mali ubadadi masanupa singdudi gyan tarakpagumna mapa kibagum tumin tumin mamai lukthaduna lei mapa maibana masasing aduda ningthongna pirakpa mana mathong kayadu chap manana yenbirami mau singdu haraubana loikre sensinnaduna magi magi phangliba singdu konduna imungna sangnakre masanupa khaidudi tumina lepli isasa namaga igadi mafam asida leiraroi isa singi marakta ayet bahibadu thoklani aduna namaga iga matam khara konungda leirubu tare noi amaga maga khana chainadana nusinana leimino ko napana ngamjaba khara piramlibasina nungai yai phanaba haudokno chaluki ko isasa mapagi wadu tabada tumin tumi leplamba masa singdu makhol tokna kapna rei jalkidanaba makhong paidunasu mamaga mapaga da haijarami adubu mapaga mamaga du konungda satkirami masa singdu kaptuna mamaga mapaga bu yengdun lehawi masu singna ma ima pupu kai bokadu chakre baba hoidu yam kaphawi mau singduna napagi thapni kapsinari ngakta ngairi thana singsi ubada noklagadaba masanupa ahalna inausi aidi gyan tare noidi tajibo manau singduna tare tazo haujikti gyaloi tare masanupa singaduna samalgi uyung amum paiduna sanglei mau singdu yam harauna sanaka to sidana yam harauna lei nupa singaduna masa singdu mapana tanthokraga magi magi kadu puna thajillaga damdam hekta samal uyung singdu tumjibau phurami asumna matam khra haukre masanupa singdusu mau singdusu gyan tare adubu khulgrimi khainadi phajana amta haibidre mai bai bobiga ahanbigadi ningthogi konungda yam harauna nushina leiduna lebaki seba tawrami ningthoga loinaduna